الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل الصلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعليه وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم صدق الله العظيم Çoq aziz ve ürmetli musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı zekât ve fıtır sadaqası aqqında olacaqtır. Ürmetli musulmanlar, dinimiz musulmanlarnıñ em maddiy, em de maneviy taraflarınen alâqadar olur. Allahu Taalânıñ bizlerge emir etken ibadet ve davranışlarında insan ve cemiyet içün pek çoq ikmet ve faydaları bardır. Allahnıñ bizge emir etken temel ibadetler arasında namaz, oraza ve hacnen beraber zekât ve fıtır sadaqası da kire. Zekât ve fıtır sadaqası malnen yapılğan ibadettir. Biz bularnı yapqanımızda em özümizge, em de etraftaki insanlarğa faydalı olamız, em de Allah Taalânıñ rizasını qazanamız. Bilgenimiz kibi, Allahnıñ yapqanımız hayırlarğa ihtiyacı yoqtır. Yapmağanımız içün de ahirette pek acı azapqa oğraycaqmız. Aqçasını toplap da sadaqasını bermegen insanlarğa Rabbimiz şöyle seslene, Altın ve kümüşni toplap da olarnı Allah yolunda sarf etmegenler içün acı bir azapnı müjdele, haber ber. Bu paralar ceennem ateşinde qızdırılıp, bularnen olarnıñ mañlayları, yanbaşları ve sırtları yaqılacaq künü olarğa denilir ki, İşte bu özüñiz içün toplağan mallarıñızdır. Artıq toplayatqan şeyleriñizniñ azabını tatıñ. Zekât, bu bay insanlarnıñ fuqare qardaşları içün ve İslâmnı yüceltmek içün bermeleri kerek olğan belli bir miqdarda mal ya da aqçadır. Zekât İslâmnıñ eñ temel ibadeti ve musulmannıñ eñ birinci vazifeleri arasında yer alır. Baqıñız, Rabbimiz bizlerge zekâtnı namaz ile birlikte nasıl kesin-kes emir ete. Namaz qılıñ, zekât beriñ. Namaz qılıñ, zekât beriñ ve ruku etkenlernen beraber ruku etiñ. Qıymetli musulmanlar, zekâttan ğayrı, alı vaqtı yerinde olğan musulmanlarğa Ramazan bayramından evvel bir şey daa emir etile. Bu, fıtır sadaqasıdır. Halq arasında biz buna baş-köz sadaqası dep aytamız. Abdullah bin Salebe degen bir sahabeniñ aytqanına köre Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan bayramından bir veya eki kün evvel insanlarğa bir qonuşma yapar ve yaşına-qartına, qadın ve erkeklerge sadaqa bermelerini emir eter. Bu aqta daa çoq hadis bar ve bunlardan çıqqan netice şudur, alı vaqtı yerinde olğan musulmanlar özü ve qoranta azaları içün fıtır sadaqasını bermek borçludırlar. Bu sadaqa fuqare musulmanlarğa bayram namazından ögüne berilir, fıtır sadaqasınıñ miqdarı ise bir insannıñ künde eki kere aşap toyacağı qadar aqça olmalıdır. Qırım müftiyatınıñ bu yıl Qararlaştırğan fıtır sadaqanıñ miqdarı eñ azı 25 grivnâdır. Aziz musulmanlar, eger de kerçekten aziz olmağa istesek, dinimizge sarılıp Allahu Taalânıñ emirlerini yerine ketirmek kerekmiz. Bu din Alige ya da Velige yiberilmedi, bu din bizlerge yiberildi, sayğılı cemaat. Bu fani dünyadan daa iç kimse malını, aqçasını o bir tarafqa alıp ketmedi ve bizler de alıp ketmeycekmiz. Yanımızda ancaq yapqan savaplı işlerimiz qalacaqtır. Saqın, daa vaqtım bar, daa yaşım dep aldanmayıq. Ömür bir daqqa dayın keçip keter de, çal baş ve qambur olğanımıznı duymay qalırmız. Öyle ise ibadetlerimizni aqsatmayıq, Allahu Taalâğa qarşı kelmekten saqınayıq, haramdan, yılandan, çıyandan qaçar kibi qaçınayıq ve hayırlı işler yapma fırsatını asla qaçırmayıq. Saqın, iş işten keçken soñ şöyle degenlerden olmayıq, Ya Rabbi, meni dünyağa qaytar da Saña qulluq yapayım, qazanğanımdan Seniñ yoluñda masraf eteyim, daa çoq yahşılıq yapayım ve Cennetiñe lâyıq bir qul olayım. Allahu Teala cümlemizden razı olsun. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamden kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ. İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 1295 grivnâdır, episi olıp ise 118630 grivnâdır. Allahu Teala qılacaq cuma namazımıznı, berecek sadaqalarımıznı, tutqan orazalarımıznı qabul ve maqbul etsin.